kei Peppa vok. Amah pen ka naunau George. Amah nu vok. Tua khit ciang papa vok. Peppa vok. Peppa le George pen bukteh kinei uh hi. Tun George kibuk hun hi ta hi. Peppa in nambat sim a man ma-in George a kibuk nading a muh kul hi. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, George in a hun lapin a kibukna mu hi. 10. Na kiging kei zong kei hong pai ta. Peppa in George kibukna mun a zon kul hi. Mu ta. Peppa in George a mu hi. George, na bukna muh pai lua ei. Tun Peppa kibuk hun hi. Khat, thum. Ken George na simpih ning ei. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Okay, George, hak ta uh leh. George in Peppa kibukna a zon kul hi. Peppa sabuai nuai-ah kibu lo hi. George, inn tunglam na zong sin dia. Peppa lupna nuai-ah om lo hi. Tua a ging pen bang a le? Peppa kalaka nungah om lo hi. A gingging khat om kik hi. Bang ahi tam? George in Peppa kibukna mu ta. George in kei hong mu. Tun papa kibuk hun. Oh, George khatvei kibusak kik ni. Ei hang George kibuk a siam lopi. Tun bel siam zaw tham inteh. Mitsi inla nambat sim o. Khat, nih, Oh boy, Peppa in hong mu baih si inteh. Nga, George, hiang pai o. Sagih, giat, kua, 10. Na kiging hia, kei hong pai ta. Oh. George sabuai nuai-ah kibu lopi. Ei hang George sabuai nuai-ah kibu zel hi ven. Inn tunglam zon sawm lo maw? Ken a omna thei. George lawh sungah om in cei. Oh. George lawh sungah na om lo hi. Koi-ah om ahi tam? Papa, ken George ka muh zawh lohpi e. Hi maw boy, koi-ah om ahi tam maw? Hih ka laisimna sungah George hu pawlkhat kihel ngel ve aw. George! Mu ta! Oh, George, na kibukna mun hoih ei. George pen papa in newspaper nungah kibu cip hi. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa